O, ready na ka? Leche flan. Ebon. Kawani meng maputi, keng maluto. Apulo. O, ayan, niready ko na yung apulong ebon. Chak. Meto nga condense. Adwang ebap. Bulus-bulus mo. At yung nakaleche flan. Wapi na ini. Okay. Kaguli mo. May pabore magbula. Uling itong may bulaya. Kaya yung masaltingin kaya kang leche flan. Okay ba? Di na mendayak. Kaya katawli. Ay ning gamitan mo. Kaya ni may luto yung leche flan. At yun yung caramelized sugar. Ayan. Kailangan natin yung caramelized sugar. Okay? O Diana, wapi ni leche flan ini. Ikuha mo na yan kanyan. Magluto na kanya. Lon may nang kapino. O, mapino yo. Tiktak kempat. Mapino yo. O, maniwala na kanyan. O, magluto na kanya.